ٺٽي کان رپورٽ ڪري رهيو آهي اڪبر دلواڻي بيورو چيف ايوان صحافت ٺٽو جي افتتاحي تقريب ٿي گذري جنهن ۾ M N A Syed Ayaz Shah Shirazi مهمان خاص هئا. ٺٽي جي ايوان صحافت جي هن پروقار تقريب ۾ تلاوت ڪلام پاڪ جي سعادت ارشاد ڪندرو کي حاصل ٿي ۽ ايوان صحافت جي هن پروگرام ۾ سياستدانن، سماجي رهنمائن، صحافين، سوشل ورڪرن، شهرين وڏي تعداد ۾ شرڪت ڪئي. هن پروگرام ۾ عوامي پريس ڪلب جي صدر بلاول سمون، خالد ڪيئر تقريب ۾ additional director social welfare department K B Behrani ۽ Rana Ghulam Nabi, مرڪزي chairman human rights protection and social justice, مرڪزي صدر رانا اسلم سلطان تنولي، مرڪزي general secretary Tania Kiran, director complaint cell Sindh Muhammad Yasin, coordinator Karachi division Abdul Wahid, media coordinator Karachi division Dada Adam Gandro, وڏيرو عرس گندرو، وڏيرو فيض محمد ٿهيم، ناد نائب صدر national press club Gharo Anjum team Gulzar Ahmed Jokhio, councillor Haji Mohsin Thaheem, Anees Nahiyo, Nizam Jokhio, جسقم اڳواڻ ڪامريڊ حافظ عباسي، ڊاڪٽر ولي جاکرو، الطاف تنولي، غني قريشي، حيدر علي ڀٽي، سيد شير علي شاهه، ساجد علي گندرو ۽ ٻين شرڪت ڪئي. هن programme ۾ human rights protection and social justice Thatta جي چونڊيل عهديدارن صدر انيلا هيلايو، جنرل سيڪريٽري ارشاد علي گندرو، نائب صدر Abdul Rauf Palari, joint secretary Waqar Ahmed Helayo, office secretary Mohsin Ali Gandro, press secretary Ahmed Helayo کي ڪارڊ پڻ ڏنا ويا. ايوان صحافت ۾ آرگنائيزر باڊي پڻ چونڊي وئي، جنهن ۾ سرپرست اعليٰ Naseer Ahmed Qureshi, chief organiser Akbar Dilwani, organiser Seth Harish Kumar Yaro, Shah Zulfiqar Gaggo, Wafa Akram Abbasi, Altaf Narejo, Aziz Umrani, Nisar Gandro چونڊيا ويا، جيڪي ڊسمبر تائين نئين باڊي تائين ڪم ڪندا ۽ آخر ۾ آيل مهمانن جو شڪريو ادا ڪيو ويو.